Awe nos a cana den caya di San Nicolas desplegando e murayanan nobo pa loke ta Art Week 2025. Nos ta contento ta cu shete muraya nobo di artistanan local y internacional y e ta un honor, grato honor y placer di por share esaki cu prensa pa asina boso tambe por tin un conocimiento mas amplio di pakico San Nicolas, kico nos ta haciendo kinanan, kico nos vision tabata ta eigenlijk. Kon nos a yega kinanan i tambe konta e storia nobonan di loke ta e murayanan di Art Week 2025. Nos ta sumamente agradesido na ata ku ta nos parter ya pa ocho aña largo i tur nos otro sponsorsnan ku ta yuda nos di tur aña atrobe por laga murayanan nobo atras pa asina ei keda krese San Nicolas i keda wanta e titulo di Street Art Capital of the Caribbeans ku a wòrdu boutisá dor di Forbes Magazine na 2019. Aki na San Nicolas duna tur di djaluna pa djasabra na lokalnan i tambe nos turistanan. Nan ta bai sumamente bon. Nos tin hopi hendenan ku kier sa e storianan di bèrdat tras di muraya, pakiko, kiko ta, ken a traha nan, ku tur e kosnan ei. Nos tin di skolnan Te hendenan di Ritz Carlton ku ta bin San Nicolas pa asina ei por siña mas di e pakiko, unda, kon i kiko e signifikadonan ta di kada un muraya. Pasobra tur muraya ku tin aki na San Nicolas ta eigenlijk un regalo ku ta wòrdu laga atras, pero tambe tur ta kontando un historia di nos dushi Aruba. El a contribui hopi, no solamente na e negoshantenan di San Nicolas, pero diferente tour guidesnan awendia ta bin San Nicolas, ta cana rond, ta mustra diferente guestnan e murayanan y nos ta invita nan tambe pa bin bishita nos galerianan, pa asina ey nos nos guestnan por wak Artesania y arte local di mas di 65 artesano y artista cu ta den nos fundacion pa asina ey tambe no por hiba un tiki di nos dushi Aruba bek na nan pais. Nos tin 93 murayanan plasma den Cairo di San Nicolas. Nos a traha mas di 120 muraya caba, pero cada aña nos ta cambia, nos ta drecha, dus awor aki ta lagando nos cu e 93 muraya mi bisa bo. Muraya ku nos tin aki na San Nicolas.